Su lima timan a sambayang na nakaupama sa kanu taw a pebpaigu sia sa kanu yawa sa ig sa makalima. Umengka edsambayang su taw sa makalima sa kagabian, na yamhullahu bihinnal khataya. Langun nu dusa nin kanu nanggalbek nin antu sa kanu tilenduan nu gay na nagkaawa nu sambayang nin. Nia bu makaidsa, na ngintu su kapedsambayang nin antu mambu, na ngintu pedtaliman nu Allahu Ta'ala? Kagina dikena langun a kadsambayang nu taw na makapunas intu sa kanu dusa nin. Aden antu na makauman pan kanu dusa nin. Sa mana bun upama nu kapaigu, a dikena langun a kapaigu na makaawa sa lud. Ibetad nengka den sa makalima ka makapaigu kagabian, maka-8, maka-10. Ugaid na umengka nia bu menem ka pebpaigu i matag ka nakambubu, matag ka bu nakambubu sa naka-3, naka-5, naka-8, u inunta na da ka pangingilu, na dikena kaawa na lud i manggula, ka aden antu na lumban pan tegas i lud nengka. Aden isa a mama a timpu a benggay su Rasul sallallahu alaihi wasallam sa usiatan, manga pitua, manga advice kanu manga sahaba nin sia sa ludep a masgit. Ngka pan i nakauma i isa a nia a mama na da den padawan-dawan ka midsambayang sekanin sa tahiyatul masjid. Kagina entu ba i sunnah, na entain i makauma sia sa masgit, di matag maya nia tabia na makadsambayang muna sa dua ka rakaat a makamana-mana tahiya nin intu sa kanu masgit sa kinauma nin. Midsambayang su entu a mama sa dua ka rakaat. Ulian na kinadsambayang nin, pibbawangan nin su Nabi, ulian nin na silan amin, nia menem pidtalu nu Nabi na tig nin wa alaikumussalam, ugaid na sinumpatan nu Nabi sa tig nin farji' fasalli fa innaka lam tusalli. Mbalingan ka, tig nin, edsambayang ka, kagina seka na da ka makadsambayang. Mimbalingan su mama, midsambayang sa uman. Taman sa maitu bun ba, endu den i kinadsalam nin, mimbalingan menem lu kanu Nabi, nia menem pidtalu bun nu Nabi, irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Mbalingan ka, kagina edsambayang ka, kagina da ka makadsambayang. Taman sa nakaapat sa nakapat i kinapambalingan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam lun, uman antu makasalam, bawangan nin su Nabi, semalam, nia menem talu nu Nabi, wa alaikumussalam, irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Nakaapat sa nakapat i kinapambalingan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam lun, na entu pan ba ka nia nadtalu nu mama, la uhsinu ghairahu fa'allimni. Nia den ba, entu den ba, tig nin, i tamanan a katawan ku a kapia na kadsambayang. Na kagina ka maitu na napamandu ku nengka, tig u mama. فعلمه النبي صلى الله عليه وسلم بالطمأنينة في صلاته. Na pinamandu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam su entu a mama bit-tuma'nina, sa pidtalu a tuma'nina sia sa kadsambayang. Ngin i ma'na nin i tuma'nina? Umengka pangilayn nengka sia sa dictionary, na nia ma'na na tuma'nina na ar-rahatu was-sakinatu was-sabat. Nia ma'na na pidtalu a tuma'nina na kapangintalenan, kambetana, endu kasampurna sa kanu penggulan. Entu ba i ma'na nin i tuma'nina. Na umengka ilayn nengka i maya at-tuma'ninatu fis salah, na nia nin ma'na na al-istiqraru al-mafasil fi amakiniha. Ya ma'na na tuma'nina sia sa kanu pidtalu a kadsambayang na kadtakna nu langun-langun u sukwa-sukwan a dait a pedtaknan sia sa kanu magidsan i kapedsugiud, kaperuku, kapedtindeg, na nasisita na endaw san i dait a makapadtakna, na makapadtakna. Su sia sa kanu kasugiud nengka, na aden san pitu timan a sukwa-sukwan a lawas a papedsugiuden. Ngintu katawan nengka bun? Su bias nengka endu su ngilung nengka. Su dua timan a lima nengka. Su dua timan a aleb nengka endu su manga kemel nu ai nengka. Nasisita na langun antu ba na makadtakna sa mapia i kadtakna nin sa makasangu sa kiblah, sa dikena ka gaid pamagayas. Kagina ka maitu, na makagilek i kapamagaya sa taw sia sa kanu kadsambayang nin. Makagilek i di katuya run a taw sia sa kanu kadsambayang nin. Napanudtul ni Ibn Qatadah, Abu Qatadah, a nasuatan sekanin nu Allahu Ta'ala, nia pidtalu nu Rasul, nia nin pidtalu na pidtalu kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam: "Aswa'un nasi sariqatan alladhi yasriqu min salatih." Ya den pinakamawag a kapanegkaw nu taw na kapanegkaw nin sia sa kanu kadsambayang nin. Qalu ya Rasulullah. Su manga sahaba a nakabalibet kanu Rasulullah na nakaidsa: Panun antu i buntal a kapanegkaw nu taw sa kanu sambayang nin? Nia pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na tig nin, "La yatimmu ruku'uha, wala sujuduha, wala khushu'uha." Umengka rumuku, na asar mun a kinaruku. Da gaid mabetel su teledas. Aden hadith, a taman sa di mabetel su teledas nu taw sia sa kanu karuku nin endu kasujud nin, na di pamun pedtaliman nu Allahu Ta'ala su entu a sambayang nin. Guna sia pedruku na inasal, guna sia pedsujud na inasal. Taman sa aden pan maena nengka a pedsujud a kena kapedtulikan nin entu sa talikuran nin. Na nia ba tig u Nabi, pinakamawag a kapanegkaw nu taw na su kapanegkaw nin sa kanu sambayang nin. Na umengka ilen ta i timpu tanu a nia saguna, na tabia maka-1000 tabia na di den bagubag i isa pamagaya sa kanu kapedsambayang nin. Di den bagubag i isa sa kanu kapamagayas sa kadsambayang. Na makagilek su kapamagayas nengka gaid sa kanu kapedsambayang, ka nia nengka katig na nakadsambayang ka ugaid na da besen taliman nu Allahu Ta'ala su kinadsambayang nengka, na matag ka den. Matag ka den. Nia den ba i timpu tanu saguna, pamagayas sa tidtu a kapamagayas, umengka lu midsambayang sa masgit, na malu mapia-pia kun. Malu bastante pun, kagina pakaunut pamun sa kanu imam. Ugaid na umengka lu edsambayang sa walay, sakaminutus, 2 kaminutus, nakapasad edsambayang. Ngin i pamagayasan nengka? Ngintu ka subla den a kapamagayas? Ngintu di nengka katawan i su kapamagayaya nengka bu, su kapagistambe nengka bu sia sa kanu masgit kanu ulianan nu kadsambayang. Ulianan nin na natamasbih ka sa maka-33. Na endu edtalun nengka su subhanallah, walhamdulillah, Allahu Akbar sa maka-33. Na langun antu ba tig u Nabi, na pembaluy a uman i sawal lu ba na sadaqah. Inna lakum bi kulli tasbihatin sadaqah, wa kulli takbiratin sadaqah, wa kulli tahmidatin sadaqah. Langun antu ba kinatasbih nengka antu na pembaluy intu ba a mana equivalent a kinasadaka. Na umengka di ka den pakagaga pedsadaka sa ped nengka, sa kulta atawa ka makadtabang kanu ped nengka, apia ngin den a makadsadaka, na apia nia nengka bu maapas i ulianan na kadsambayang nengka, na natasbih ka pan muna. Sukali ka muna beliu. Tasbih ka pan, panasbih ka pan muna. Ka pembaluy intu ba a sadaqah. Umana bu kagkatawan na manusia i su kapagistambe nin sia sa masgit sa ulianan u kadsambayang nin, matia sekanin sa Ayatul Kursi, na umana bu kagkasabutan nin endu kaimamanan nin i nia nin bu di kapagasulga na sabap sa di pan sekanin pebpatay, na ngintu ka di nin maapas? Pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a ayatal kursi fi duburi kulli salatin maktubatin, lam yamna'hu min dukhulil jannati illa an yamut." Entain i matia sa Ayatul Kursi sa ulianan a lima timan a nia a sambayang a faradu, na nia nin bu rika pegkaludep sa surga, na kagina gagalu na di pan sekanin pebpatay. Gagalu na di pan sekanin pebpatay. Na ngintu ka di nengka maapas? Ngintu ka di nengka benal maapas? Na kagina ka maitu, na ikagilek tanu su Allahu Ta'ala sia sa kanu sambayang tanu. Kagina nia ba sambayang tanu ba nia ba, na nia den ba i pinakapaganayan a pegkukumen nu Allahu Ta'ala. Nia pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamati min amalihi salatuh." Nia den ba i pinakapagan-paganayan endaw den i kauma nu taw lu sa gay a mauli, na kuintan su sambayang nin. Ngintu mapia su kinadsambayang? Fa in saluhat faqad aflah. Umengka mapia su nakuintan sa kanu sambayang nin, na saben-sabenal a nakapas. Saben-sabenal a nakapas. Wa in fasadat faqad khab wa khasir. Na umay menem ka su sambayang nin na da makapas, na saben-sabenal na dili bun den sekanin makapas, wa khasir, na endu tidtu den a malugi sekanin. Na upama nin ka seka a manusia, ka aden idzikawalay nengka sia sa kanu lusud u pamilia, sia sa kanu walay ka di pedsambayang. Sabuti ka, ka entu ba na galingatan nu Allahu Ta'ala, na pakalagid ka lun galingatan. Taman sa sia sa kanu riwaya sa hadith, na apia su kapit bahay nengka a di pamun pedsambayang a di nengka mun ga-advisean. Sa maya, minabang den sa maya, na ngin na edsambayang taw. Okay den intu, okay den intu. Na-remind nengka den sekanin. Uman antu na kasagaran sa maya, kasabutan nengka na nia ba sambayang, na nia ba i pinakapaganayan a pagkuintan nu sa gay a mauli. U makapas ka sia ba, da den pan problema. Ka langun taman na nakapas. Ugaid a u nia ba i ma-failure, sa ya nin maana na di makapas su kinadsambayang, langun nu pinggula nengka, kinapangangalimuan, kinapuasa, langun na pinggalebek nengka, na tanan den ma-failure. Kagina ka maitu, na mangeni tanu sa Allahu Ta'ala sa pagkalendu nin i umul tanu sia sa mapia, na endu baluin tanu nin manga taw a bamalima wakatu sa insigida endaw den mun i katawag sa bang, na entu den ba i kadsambayang. Kagina marakel bun, marakel bun i manga taw a pedsambayang mambu. Ugaid a pedselera bu sa uras. Pedselera bu sa uras, inunta bun a dikena bun menem busy. Endaw den i kinabang a mana da nanggula. Ugaid a umengka magambag a bang sa asar, entu pan bang ka nengkasan sa tig nin, edsambayang a pan sa duhur ka da ku makadsambayang. Mangeni tanu sa Allahu Ta'ala sa ampun, na endu nia tanu pangeni-ngenin, na baluin tanu nin a maginged a makagkapia sa kanu kabaginged na endu su inged. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.